Ne küçük, ne käämil ama. Datlı lääzım olsun. Mamu! Neredä? Mamu! Sansın, ha, adam kulluyum. Sän ne, dün duudun mu? Diil dün, büün. Aha, ozaman başka iş, başka iş. Ha, annêêrsın mı? İslää, hadi. Uyu birazçık. Sora ucunu bulacez. Kimim bän sana? Ana mı, osa boba mı? Da, bu kadar küçücüü hem bölä ahmacıı kıyamazsın imää hiç. Ko büüsün biraz, biraz kaavileşsin, sora bakacez. Hep mamu, mamu, şansora bän onun mamusuyum. İmää isteerim. Kim burada muulêr? Bän muulêrım. Mu. Te, imää isteer hep bir. Aa, yabanı. Hadi biz onu iyecez. Ne sän? Ne sän? O kadar küçücük. Halizdän. Ko biraz büüsün da ozaman iyecez onu. Ozaman bizä taa çok yaanı düşecek. Ne käämilsin ama. Sän git, git gezin biraz. Bän sä burada izmet edecäm biraz. Ama enik onu. Neçinki daada hertürlü şeylär gezerlär. Küçüklerä paklık lääzım. Olmaz küçükleri kirliliktä büütmää. Ne izmet edersin, boba? Ne görmeersin mi? Giisileri yıkêrım. A, tilki söledi bana. Dedi, sän paylaşacıymışın. Paylaşacam, paylaşacam. Düşünecäm bän taa ne yap. Hadi, saalıcaklan, boba. Sän ne, yabanı? Bän sana şindi annadacam. Ya bak sän ne var o. Uşaa ţigara çekmää üüredeyim. İmää isteerim. Oku birazcık. Senin için burada yazılı. otları ya da yaşamanı. Ey, Gerasim, köpecik, mumu, su içindä. Eter aaladın. Hadi gidelim. Bän sana otçaaz getirdim. Sän ne aalêêrsın, komşu? Pek güç işlär yazılı bu kiyatta. Ya seslä burayı. Bana tilki çıtlattı bir haber, ani sän bir danacık beslärmişin. Paylaşacez mı? Ya seslä burayı. Bana söledilär, ani bän sendä aaretlikmişim. Bak sana hem bak bana. Birebir benzeersin. Aha, görerim. Ama imää isteerim. Yabanı. Yabanı, danacık şansora besli. Siz ne? O taa küçücük. Yok bişey, bizä kadar eter. Vermeycäm, o benim, benim o. Şindi olacek bizim. Bekim diil lääzım. Lääzım hem pek lääzım. Bän deerim, ani diil lääzım. Urucaazım. Bobacıım. Bobayım bän. Sän sä hep mama, mama.